Hola, me clamo Chloe, de la ciudat de Quezon, Filipinas. Encantau. Estudio en la Universidad de Santo Tomás como estudiante de primer anyo. Me encanta cantar y leer historias. Hablo filipino, inglés y un poco espanyol. Gracias por escuchar. Que tengas un buen día. Trusmiyao contra coronavirus. Buena nueit. Me clamo Mariam Blazado. Tiengo 19 anyadas y soi a mayor de dos chirmas. Soi naixida de provincia de Quezon, pero vivo en San Mateo, Rizal. Soi estudiando en a Universidad de Santo Tomás, que prene alto de o programa IB Legal Management. Me fa goyo viachar muito y explorar os puestos diferents aquí en as Filipinas y a través de o mundo. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Hola, buena nueit. Me clamo Alia de Castro Matera. Tiengo 19 anyadas, tiengo dos chirmans. Soi naixida de Quezon City, Philippines. Me fa goyo de chugar, veyer o Facebook, Netflix y YouTube y escuitar musica. Muchas gracias.